Bargazal, Bargazal ni wec ni rɛy ja̱a̱n mi di̱i̱t. Rɛy mi la rɛy ja̱a̱n di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn wec kumɛ, jɛn wec ɛ bä kuäär kumɛ thi̱n ni Salva Kiir. Bɛ kä Bargazal. Cɛ bä kä Bor ni Salva Kiir. Bɛ kä Bargazal raan di̱i̱n jɛn lɔ kä te ko̱r diaal tuɔɔk te, tuɔɔk kä Bor ŋuni ni thiek Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ko̱r wä kui̱ mi te. La wä ko̱r ŋot ja kui̱ mɛ. Duundɛ ɣän puɔ̱nä. Cä nyuuth nɛn la ɣöö Gatdet tëëkɛ Bargazal, cɛ Bargazal cɛ däk. Duŋ cä wec nɛn kä rɛy Bargazal wec mi däkɛ kä kui̱ mi duŋ wec ɛmɔ kuɛ ciötdɛ. Ya, wec ɛmɔ puɔ̱nɛ ci däkɛ jɛ puɔ̱nɛ waŋɛ jɛ kä ŋu lɛl ŋuni. Mɛni gua̱th dädɛ cuɛ mär. Wi̱c dädɛ kɛɛliw cuɛ däk ala gua̱th dädɛ. Mi ti gua ji̱ dädɛ miakä Bargazal. So, ɛn gua̱th tɔ bɛ kɛ däk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Gatdet. Ɛn Gatdet puɔ̱nɛ. Ja beni tɛmɛ, ji̱n puɔ̱nɛ, ja wä. Ni gua̱th tɔ dee beni, bia liŋ ɛn wä Gatdet. Cɛ cop kä Bargazal. Kɛnɛ nɛɛkɛ. Mɛni thiecni kɔn ni kɔn ti tekä ala ji̱ kua rik bikɛ wä Bargazal ɛ tääm. La ɣöö Bargazal puɔ̱nyni duɔ̱ɔ̱r ben kä jɛ. Ni mi di̱i̱t ben kä jɛ. Ya. Nɛy ŋuan i̱ guic kɛn la ɣöö ci ko̱r ci bi cop kui̱ mi wala ŋu ko̱r ti mi tɔ̱ duni ɣöö ti diaal. Kɛ nyin Kuɔth ti Kuoth kɛ buɔ̱m ti diaal. Mi Kuoth a law, bi Kuoth a law. Ci Kuoth a law, ci Kuoth a law. Bɛ tuɔɔk, bɛ tuɔɔk. Jɛn ɣöö ko̱r puɔ̱nyni. Ɛ tɛm ni̱n tɛ̈ bikni bia ko̱r bia nɛn la ɣöö guut ko̱r, bi guut ni Bargazal. Jɛn guut ŋuani. Wee ko dɔ̱ thia̱k guut. Kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ beni, mi ce̱tkɛ nɔp waŋ, bi ko̱r bi thuɔ̱k. Mi wut tia̱a̱ thi̱n, ti go̱o̱r Kuoth kɛ, ŋuɔ̱k kɛ tuɔɔk. Bi ko̱r bi guut thuɔ̱k. Kä jɛn tuɔɔk ni mɔ. La ɣöö te Bargazal bia liŋ ni ɣöö tëë ko̱r ti ŋuan ti bi tuɔɔk thi̱n. Cɛ jiɛɛn, ko̱r cɛ jiɛɛn kui̱ mi, cɛ wä kui̱ mi. Jɛn tuɔɔk ni mɔ gaat ma nyuuth mɔ nɛnɛ kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ti pay wä. Pay yɛ la̱kä. So, kä jɛn a wä bi tuɔɔk ni Gatdet kɛnɛ nɛɛkɛ bikɛ ti ŋuan tuɔɔk te gua̱a̱th tɔɔdɛ ben. Mɛ la wä gaan ma jɛn la wä nyuuth diaal ti kɛn go̱o̱r ɣöö bäkɛ la̱th ni yɛ gaan ma kä jɛn la wä Kuoth gaan ma nhɔkɛ kɔn go̱o̱rɛ kɔn go̱o̱rɛ wecdan South Sudan go̱o̱rɛ mal bɛ jek go̱o̱rɛ bi buay bɛ jek kä buay Kuoth gaan ma nyiɛma. Buay Kuɔth Nhial Jesus Christ canɛ yɛ go̱o̱r canɛ yɛ pal. Ram kui̱ Kuoth gaan ma Kuoth go̱o̱rɛ, Kuoth go̱o̱rɛ gaan ma Kuoth jɛn a buɔ̱ŋ ti diaal. Kä ram ŋäc Kuoth gaan ma Kuoth go̱o̱rɛ muɔ̱ɔ̱r ko. A pal, a pal, a pal ɛ ko̱ydɛ. Mi ŋääthɛ jɛ pal ɛ ko bi mal ben kä wi̱i̱dan kɛ kɔn ci kɔn cu run ti ŋuan. Mani kɔn guani kɔn gaan mani kɔn tit gaan mani kɔn tiɛnɛ. Ci na cu li̱w na gaan ma ni lia̱a̱ di̱i̱t mɔ tuɔɔk wi̱i̱dan ni. Nɔmɔ ci kɔn go̱o̱r, go̱o̱r kɔn ɣöö tɛmɛ kɔn cieŋ kɛ mal gaan ma. Gua̱n jiɛn ni kɔn cɛ däk lɔŋ ni. Canɛ cieŋ kɛ mal, canɛ cieŋ, canɛ mal, canɛ jɛ go̱o̱r gaan ma. Canɛ mal, canɛ jɛ go̱o̱r gaan ma. Kɔn ci go̱o̱r däk ni, kɔn ci go̱o̱r däk ni. Mani rɛy ja̱a̱ni, mani rɛy nuɔɔri, mani rɛy Sudan kɛɛliw. Canɛ cieŋ lɛ gaan ram kɛɛl, ja̱a̱ŋ nuɔɔri. Ko ŋuɔ̱t ɔ bä, kɔn gaan ram kɛɛl, mun a wä, jɔk ɔ yɔ, kɛ ri̱ŋ. Kɔn gaat ram kɛl kä ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t mun a wä rɛ yiɛk bä ni kɔn gaat ram kɛl ko kɔn diaal. Mɔ kɔn Kuoth go̱r, Kuoth kɛl kɛ ruaadɛ, Kuoth ci kuth go̱r, Kuoth Israel kɛ ruaadɛ la Kuoth ni. Mɔ kɔn jɛk, mɔ kɔn pal kɛl ma bi mal bi wec kä Sudan, ben kä Sudan. Bi mal, bi tok gua̱a̱th ti thi̱n, bi naŋ raar, bi däk kä Sudan kɛɛliw. Kɛ ɣöö ci dee go̱r ɣöö bi gɔɔy jek kä ruaadu. Ma gɔɔy ci jek ɣöö jɛn ɣöö bi naŋ, bi nuŋ ram mi cɔr mɔ, mi ci guic jɔɔ, mi ci gaar, ci bath rɛy ɣɔaa. Bi nuŋ mi gua̱a̱ ci Kuoth kam ni ji̱ ɣöö bi ji̱ ja̱ŋ. Kan ma thok Kuoth kɔ ja̱ŋ, ja̱ŋ, ja̱ŋ. Naŋkɛ, kɛpkɛ, bi kɛn. Ri̱i̱t ɔ, bi Kuoth ji̱ nhɔk. Ri̱i̱t ɔ, bi Kuoth ji̱ pälikä. Lɛ ɣɔw mɔ kɔn cieŋ ciaŋ gɔaa. Bi kueedan, kueeran, Kuoth Jacob, Kuoth Israel, Kuoth Abraham, bɛ kɔn luäk, bɛ kɔn bum, bɛ wecdan, bɛ bless, kä ni tɛmɛ cɛ bless, ja beni ɛn mal kä Sudan. Gɔaa beni bia Bia nɛn mal bɛ tuɔɔk. Kä yɛn la ɣöö gan ma cieŋ ruac ɛlɔ̱ŋ ni tɛmɛ bä thok ni mɛ nath lip liɛl ɛ ɣöö jɛn. Yɛn gua̱a̱r gan ma la ɣöö bia tekɛ mal yɛn diaal. Tekɛ mal yɛn diaal. Ala ɣöö tɔrɔni kɛ nyuuth Kuɔth gan ma ce̱tkɛ tuɔɔk ci tuɔɔk ni kɛ. Ɛ ji̱n tuɔɔk bi tuɔɔk kɛ kɛ. Mi tëë mi cä mat thi̱n bi Kuoth a pälikä. Ya. Kä mi tëë mi cä päl bi Kuoth a pälikä. Ciöt Ji̱ Kuäär mi di̱i̱t. A mal wä kä yɛ. Shitara ba bile ko toro Yesu, shitara ba bile ka tara Yesu, shara ba bile ko toro Yesu, shitara baba. Hidi de la ka toro Yesu, shara ba bile ka tara baba. Kɛ ciöt Ji̱ Kuäär mi di̱i̱t. Kɛ ciöt Ji̱ Kuäär mi di̱i̱t. Kɛ ciöt Ji̱ Kuäär mi di̱i̱t. Shatara ba bile ko toro baba. Haleluya. Lai kun yɛn thil luaac. Ɛ mal wä kä jɛ, gɔɔy wä kä jɛ ni ciaŋ mɛni guur wä. Itu ŋuani kä guur ŋuani. Ɛn puɔ̱nä ŋa̱thä Kuoth. Cä rɔ ka̱m Kuoth mëë thaak kɛ ruɔ̱n 2012. Cä rɔ pɛn ca ka̱m jiɛk kä diaal, ɛ tɛmɛ ji̱n kuäŋä nyuthɛ nyin kɛ ti gɔw. Tëkɛ kɛ jɛ. Ci guɔ̱ɔ̱r ciɛnɛ mi gua̱a̱. Ya. La wä ji̱n ri yiëë kä gua̱a̱ gaan ma raan Kuoth gɔ̱, bɛ raan la kɛ yiëë, bɛ raan la kɛ pi̱w. Mi ji̱n gat Kuɔth bi cäŋ kɛ man ri yiëë kä dee mi gua̱a̱ Kuoth ja ben ni gaan ma. Guur cɛ thiak, guur waamɛ, gua̱n waamɛ ja ben ni kɛ ɣɔr bɛ bä däk. Dama ci go̱r ba däk kɛ ɣɔr mɛ kɛɛl go̱r ɣöö bi ben ri yiëë kä go̱r ɣöö bi Jesus Christ bi accept la kuääru la koydu kä ruaadɛ. Dama nyima maari guaari. Ŋuan nɔnɛ ŋa man dɔɔnɛ kä. Yɛn bia go̱o̱rä bia raan liŋ. A cäŋ kui̱ raan. A cäŋ a raan duth mi tɔt. A cäŋ duth mi tɔt. Mi ŋäc Kuoth. Liŋɛ jɛ. Cua raan dhɔt kɛ kuɛɛrɛ. Cua raan dhɔt kɛ dɔŋdɛ. Mi cɛ dɔŋ kä ŋäc mi latdɛ. Naŋɛ mi latdɛ mɔ. Mi kui̱ kä ŋäc mi latdɛ mɔ. Naŋɛ mi latdɛ mɔ gaat ma. Ji̱n wi̱i̱dan bi guɔ bi mal bi kɔn cäŋ a ciaŋ guɔ. Latnɛ wec go̱o̱r ni Kuoth. Mɔ kɔn Kuothdan mɔ kɔn in go̱o̱r kɛ luadan kɛɛliw kä Sudan. Bia wecdan bia nɛn bi buay ben thi̱n bi gua̱n ji̱ŋni bi jiɛɛn bä rɛ ba ku gua̱n ji̱ŋni cɛ buay cɛ go̱o̱r, cɛ nhök cɛ go̱o̱r, cɛ tɛ luaac cɛ go̱o̱r. Gua̱a̱th mi te buay thi̱n ci muth te thi̱n. Gaat ma. Cien ruac ɛlɔ̱ŋ bä cuɔ̱ŋ ɛ tɛmɛ ɛ gua̱a̱mɛ. La ti diaal ɛ ti kɛ buɔ̱m kɛ gɔɔy kɛ ciöt Ji̱ Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Mal wä kä yɛ.